Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bái, aijja ken no buzó? Aijja ken no buzó? Ótto buziba de, tuáñra engori sáde óile keéngorí fariba de? Ó, cóitane bála maincóre dúha de de. Bála hotá hoói hoói, eé? Bála hotá hoói hoói dúha de de. Hénken aijjó ken no buzó, tuáñra no buzár mazé beggúne. Onora buzó de hín beci golot. Hín honódin no fare. Ítara bála óiye, fólana óiye, zosón óiye hoódde óile, tuñí híkka buzá zaibo bútore bútore. Óttu zene bukbi. Íte maincóre thiañ de. Ei munafik íte thiañ de. Íte amattú gom gorí. Íte ki hoilá de, ki hoódde, iín golot to yián. Tuáñrare maincé foráibo. Honódin no fari. Tin tar bafor to hoódde niki hotá, iín haré hoódde hoó fare na. Nobi zinnare, nobi zinnare héçe hodún manúic logi diya, iínoré hoódde hotá, tuáñra añáre hoódde no hotá iín. Beiman ókkole Ruáingar ARSA re mari félaibolla zibá niki toiyar goijjé, híbare hoódde hotá iín. Ó Allah, Allah. Ki hoitám onorar hotáre, onorare ki hoitám, ki buzáitam? Onora sáda manúic de hétolla, tuáñttú maincóre sáda dilla aibó. Tóile ar ekká ttu buzíte sailé, cóitane haré dúha de de. Awamoré dúha di no fare. Kiyá awam ókkole fúniyóre, fúnne iman zibá asé, ibá beci mozbut. Elóm loi zibá niki iman ainné híba, iman mazé thóraite beci muckil. Toi cóitane dúha di fare de imandar, giya, elómdar ókkolore. Ín buzá foribó onorattú. Tuáñra ekkán gorí hotá hoilé, ín ki híbar bafor hotá hoódde ni, Kuranor hotá, hádisor hotá hoódde ni? Íte fonná foijjá mole hoódde no ni zane. Beggún mole ókkol ni, zin beiman óiye, hín mastor, mastor elómdar de, mastor de, alem ókkol beiman. Awam beiman no to. Awam ziyán hoó, híyan de mozbut táke. Duhabaz beiman hín duniyar de manúic. Héddur sáde óiyo no fare. Héddur sáde óile nize gum gorí diba goi. Híte ARSA re añára farattú fañs só zon asé. Beimanor bútore eri. Híte óite tará guruf uggúa asé. ARSA re cóurottún zin hoó de, aijjó foijjonto hoó de, hín añára faijja hodún zin asé, fañs só zon, hín de asé giyar dóil. Ore de asé uá, ki hoitám, ki mesal ditam. Toi, hín dajjalot dóil, dajjalot. Endilla manúic iriya. Ín dajjalor fúañti alem táibo hoódde, endilla ín alem ína. Cóurottún nam diyé de hone hobar nai íte, háibolla. Ítattú yar rasta nai, maga, Amerikar ma magaiye hom gorí di fare, magaiye hókumote tokumote hom der hoódde fúna zar. Rasta híba yó inde magibálla giya gorédde na. Híba ítattú na eçé kessú bazibálla héyal gorédde óit fare. Ó baziri, e Ruáingga koum ibá, hín Allar naforman kiyólla óiye de hoó fare né? Cíkki de, mar feçottú óilde cíkki de manúic ki hoó né, duhabazi, batfari, duhabazi, ricúot diya di, ricúot luwali, iínor duara añára fura koum de cói giyé. Iín dhoóñr dhoóñr beiman ókkol. Iíne zeto bála hoibó hoók goi. Oi indur waz fúinno né? Indur waz netor mazé ere sai sai. Ítara nobiye mane, Allaye mane ódde. Fisóttun ót faiba de, Ó sindur diyé de yían loi faiba de. Ín ettór beiman ókkol, ín ekkán tuñí ekin gorór hínor hotár mazé diya. Asar hotár ai, asar ai zaibo goi koumottún, koumor nozorottún dure zaiba goi tuñí. Yíanolla hoiddé. Noddor beiman ókkol Rohingya koumor bútore. Din Islamor hukum ahkamor girar bútore táki nomaz fora foribo. Allaye hoódde munkaratottún basiyóre nomaz foitto hoiyé de. Tuñí nomaz foille, corab háile, zenaye zena goille, duhaye duha dile, tuáñr nomaz óibo niki? Tuáñr ebadot, mali ebadot no óibo, bodoni ebadot no óibo, kessú no óibo, ín no de hotá ín. Nomazor cokol óibo de, nomaz fora óibo de, aijjó kessú no óibo. Etolla age din Islamoré girar bútore, fakka girar bútore, adá no, furafuri din Islamor girar bútore goli, munkaratottú basi, baade nomaz foitto hoiyé de. Toi nomaz óibo de. Héçe bútore goli tuñí foicá hamaiyó de óile, gari salor híyan, ze de hono foicá hamaiyó, ikká goijjó, ikká goijjó, halali zodi ódde óile, tuáñr sodaka, sodaka óibo de. Ar ene halali no óile sodaka kiyólla óibo? Yíano no óibo. Tuáñr ebadot no óibo, nomaz no óibo, kessú no óibo. Etolla yían kiyal gora foribo. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Nomaz fore de maincóttu beggúnottú basiyóre nomaz fora foribo. Yían córot ebbare. Añárar koume de asé, bana nomaz foille óibo niki? Nomaz foille sobse foila age mumin bana foribo, musolman bana foribo. Musolman bonte fura hukum ahkam mani sola foribo. Allaye Kuranot hoiyé de, "Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis silmi kaffa." Fura din loi. Din Islam ma goli, toi tui nomaz dua for. Ane nomaz no óibo. Tor mali ebadot no óibo. Bodoni ebadot no óibo. Duha de fan óibo. Ín begairoti gori de koum ín kengori gairot ola banaiba? Ín baijjonor duara baijjaiyóre uzu gora foribo. Zendilla luwa baijjaiyóre do bana, hendilla uzu gora foribo baijjaiyóre. Hengori cíde óileyo no fariba. E Ruáingar bútore hodún, alemor namor mazé hodún zalem asé diya, cáicta munafek hoi de añí, e manúic inor duara koum gumra ói giyé de. Allar mukorrob banda moidde age tuáñr kolbore fanir dhikka gorí fela foribo. Fanir dhikka, fanir dhikka. Meçi zendilla, endilla ki nam hoó, onek hoda cis banaite age meçire mara fore de. Tuáñr kolbore ki gora foribo? Tuñí imandar bonti kolbore meçir dhikka gora foribo. Fattoror dhikka bonile honodin tuñí imandar boni no fariba, Allar mukorrob banda boni no fariba. Hátiyar doron zenor ham no, zenor maincór ham no. Hátiyar dore de manúic hín fuañti Allaró ki táa foribo? Allar rahmot táa foribo. Tarár fuañti firista táa foribo. Firista zodi no táa dóile, ítara honikka kamiyab no óibo. Tuáñra goródde no, ín kamiyab goré de Allaye. Tuáñra kamiyab gorí no fariba. Kiyá? Ítarattú átiyar, tuáñrattú átiyar asé. Tuñí Allaye saádde híyan zodi goródde óile, Allar hókum mozin soliyóre zodi goródde óile, tuáñr fuañti firista táibo. Firistaye goríbo de. Firistaye goríbo de. Tuáñrare hodún usila banaibo de. Te hétolla báiyain, nizor hástire mithai diya foribó. Kolofor nizor hásti kolof. Kolofore zettó mithai diba, tuáñr akhlak loi, tuáñr sail colon loi oró buzá zaibo de ki manúic ibá sóiyi. Tuáñrar aijja cúrur lóti, bedaya lóti nihaya foijjonto tuáñrar bútore koumolla ham goródde yián dahá no zar. Ó bazi ókkol, zin dalal boinno bar mullukot, tuáñrar duara ín beggún óiye diya. Ín tuáñrar duara óiye de. Añáttu fathi kitta lagedde? Añár monca ki? Añár moksod ki? Añára nationality loi félaiye, koumiyot loi félaiye, beggún loiyóre gulam banaiyé, añáráttu kibábe fura hók, fura right loiyóre añárar zobinot zon. Rifujir mazé neçi neçi hána hoón no, maincór sadona gorón no, maincóre duha don no, maincóre besa kina gorón hín no. Héen né? Te héen zodi ódde óile, tuáñra hátiyar dóijjo cúkuriya, dóri faijjó de yíano cúkuriya. Mogor tuáñra koumolla, dinolla hátiyar dóijjo de no de yían dolilor sáñte hoiyúm. Ke tuáñrare añára mumikká diyóre, engori said diye, kompiutar di diyóre said di. Hétolla Allaye onorare hálakor mazé logiyé goi. Añárattu fathi kiyólla lagedde? Tuáñra boinno cúkuriya héen hoóidde. Mogor tuáñra goijjó de hín, tuáñra dinoré dengsa goríbolla goijjó de. Dinoré dengsa goríbolla no goittá buliyóre tuáñrar cis ín Mog bagi loi no faittó. Hotá buijjó né? Tuáñra nizoré nize kibir tokobbori goríyóre de asé ki nam hoó, bútore zottor mazé hín aigiyé goi, tuáñra kamiyab no de. Añárattún aijja alhamdulillah, ó Rohingyar aleme su ókkol, nafak ókkol, Rohingyar namor mazé dalal ókkol, tabbe ókkol tuáñrare hoóidde. Rohingya koum, koumor bútore hókumot boinné. Hókumot Rohingya koumor bútore boinné. Alemor, alem, zalem, mastor, zine koumolla, hókolla awaz der, hín hókumot. Hín hókumot. Imanor sáte hoóidde. Tuáñra dolil zano de no né? Hé? Tuáñra dolil zano de no né? Dolil diyóre koumore de asé gumra goró de no né? Oli ulamar boinné. Tará boni baade ekkán gorí intezar goródde. Tóile oli ulamar boinné de boni baade Islamor kanun mutafek salaibólla soler, incáallah, taráre salaibó, Allaye kamiyab goríbo. Hárami hoó de hín, hé? Hín no táke, hín hótom ói zagói. Añí onoráre fottí hoóidde no né. 1600 hoówa biya, 1900 hoówa biya, sók fúçaite fúçaite hótom ói zagói. Tuáñra gorí faribá, mogor tuáñra akerkar zaiyóre hálak ói zaiba goi. Rohingya koumor jomaat zibá Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah jomaat, híba aliyóre de anóile de asé koum fura, fura koum hótom ói zaiba foribó, anóile decór azadi ana foribó. Beggún uggúa añára. Tuáñra firkabondi goródde manúic ín kaferor sáñt dódde, dalalor sáñt dódde. Tuáñrar dec nái, zominor malek no, tuáñrattú ki fath? Fath óile uggúa no banaicíl de, ham to beggún ekkán. Ínolla buliyóre, tuáñralla buliyóre, añárattú mata foredde. Añárar mata kiyá forer? Koum uggúa. Ham gorédde ekkán. Te hétolla hoóidde bái, eén tuáñrattú fathi boniyóre Bangladecór mazé ziín goijjó tuáñra, aijja 8 bosór lóti. Iín etíddin foijjonto sobor goijjí. Allaye hoódde no, iín hótom gorí felóm. Tuáñrare Allar torfóttu Allar gozob óiye de tuáñrar uore. Tóile koumolla goródde no, nizor feçolla dhanda banaiyó de. Incállah, intezar goró. Mog bagi ziín loiyé, yián tó añár bái eggúa hoiyé. Hé saman hín Ruáingar átor mazé incállah, incállah, summa incállah, Ruáingar átor mazé aibó. Beggúne dua goró. Allaye beggúnore hedayet douk, koumor hókor mazé mehénnot goríbolla Allah taala toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.